Mipi ho, nangma touna hung kijot uvin lang, program te ho ana pan tau hitin, Pathen lungsetna ichang uvin, sopi Kamlalsem, Sesem ahin chule, nungah Lamneichong, Chongneo, houdan thenga, jineina dinga, program ina gon te ho, tuni, amun, aphat, jang te ho, damsela mang thei dinga, um jal uvin, amasapen tah in phat pha eimusah u Pa Pathen thangvah in hen lang, chujongle i phat te ho, ban bana in tolna diuva, houbung secretary in, i program te ho, in kong ham tin, aban ban in, na chal tau hite. Tuni kimanchahna ding u, alhangpi khat khatvei simdohna nei ute. D. Phaicham Presbyterian Church, Gollhang Kamlalsem Gangte le nungah Lamneichong Khongsai houdan thenga kichenna kin gon. Amun B. Phaicham Presbyterian Church, anikho 29 March 2023 Wednesday. Aphat hi pung 8, ahin pung 8 ahung hichet in, kin thempu Reverend Lunkholen Baite, Pastor Lamka Gambih EMP. Phat vaihom ding, Upa Hemjamang, Houbung Chairman, phat pattaona, Upa Thinkholal, kin thempu in phat ahin kilah masangin, maicham luidohna, anulen a kon ana um intin, chong kichai chai le, kin thempun tuni kin chu ahin kilah ding intin, aman kin ahin chai le, pahvui opina le, vahchoi la sahna, khotol khanglai te a kon um intin, chong kichai le, pute, Pa Lalengou dinga apenna te, Upa Pachek Gangte, ama in houlimna nei intin. Chong kichai le, Kamlalsem dinga anu, insung mite, apute, Pu Hentinson Sitlhou, amahon phat hin lan tin. Vahchoi la sahna, Gollhang Mimin Haokip, ama kon in um intin. Chujong kichai le houlimna, VA te phat ana um intin, VA te phat hung kichai chai le, anite phat nei ding ana kigong le phante anite ho. Chujong kichai le, houbung te phat, houbung te phat sunga hi, nute le khanglai ten phat ana lah diu hinte. Inneite phat, akitin inneite phat ahi, koi hijongle inneite ahung kigong gong chu hitan tin. Vahchoi la sahna, Eden huna Pathen in, ti, chi program sheet na imu. Chuchu nei sah khom diu tin, phat chaina le ankonga dinga taona, Upa Semjathang, aman phat ana nei ding hinte. Chuchu ikimanchahna dinga lhangpi phondoh thei u hinte. Kipa umin program simlhahna te secretary in anei tan tuhin, i phat te ho jouseu Pathen henga lhandohna Upa Thinkholal ana kou hite. Uvin lang, keima ogin hung taoving kate. Loupina le thangvahna pe dinga lom nung ka Pau hing jing ka Pathen u. Nachate nalungsetna neichan u chun tuni nikho ka chapau, ka naopau, Kamlalsem le ka chanu, ka naonu, Lamneichong in, hitabanga nangma hin phudohsa kichenna, nangma dei banga kichenna, kin gonte ho lunggel ngaito anei lhon a, insung mite kinoptona jal a tunia houbung toh nangma angsunga kichenna kin nei thei dinga, hun pha le phat phate ho neipeh uva, ka phatte ho hin pen thei ta dinga ka um tah jeh uvin, ka kipah uvin, hijeh chun kipa thu seiyin, namin loupi sangtah in kahin thangvah in kahi. Hijeh chun ka Pathen, mihem kahiuvin, lhasam hatlou ngen hung kimangcha ding kahi jeh uvin, tu phat tah a hung kimang ding hiche lai muna lamkai conduct te ho hin, chule nalhachapu Gambih Pastor pa hin, chule mipi ho kahiuvin. Kabonchauva, nangman na Lhagao Theng a neiumpi uva, kalah uva boina, hahsatna hung lhung thei ho toh ong lentah a neikhen diuvin tin, tu kakipat kon uva, kaphate ho le keima ho nakhut a hin kivopsah a, hia dia hi eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tau ahi. Amen. Kipa umin, taona lungmon umtah te ho chu ina neichai kit tauvin, tuhin iphat te ho bana maicham, tuni kicheng teni a dinga Pathen henga maicham luidohna, Kamlalsem anu Len, hiche phat mang dingin ana kou tel. Amasapen in tu jingkah hun phatah mai Pathen in eipeh jeh uvin, amasapen in Pathen chu thangvah in um hen lang. Tu jingkah a mipi hung cheng cheng, insung mi thakhel in kajanau salam kahin bol in ahi. Tunia ken kahin seinom pen chu hile, tunia kicheng teni kachapa Kamlalsem ahin, aloinu Lamneichong ahin, amani hin Christian insung dihtah le phatah a ahin soh thei hon na dinga vang, ahung chan theina hon dingin tin maicham kahin sem in ahi, chan chu kei phat hita hi o, kakipah e. Kipa umin, anu Len a konin maicham luidohna phat te ho chu ahung kichai kit tan, tuhin ikin u apipen kichenna kin chu Pastor pa khut a ipeh diu ahin, hiche kin akichai, ama kin achaina chana mang dingin tuni kin thempu Reverend Lungkholen Gambih Pastor pa phat mang dingin ama phat ana pe tau hite. Amasapen Genesis bung 4 chang 22. Chu pasal in apa le anu ahapang a, ajinu apalchah ding, chuteng le amani chu tahtah khat kilam ding ahi. Abana tuni ithupi a ikinan lo, Mark bung 10 chang. Ba pat in ana sim pan u hite. Ahivangin leiset kisem til a pat Pathen in amani chu numei le pasal a semsa ahitai. Hiche jeh a chu min anu apa adalhah a, aji abeh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Hiti chu ahin amani pumni mini hitalouvin tikhat ahilhon tai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen ati. Ajona a dingin Hebrew bung 13, Chang 4. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen, chule jalkhun jong suhboh in um da hen. Jon pan le mi ji toh jong ho thu Pathen in atan ding ahi. Athutheng simdoh nau Pathen in eiho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen. Tuin houbung secretary recommendation simdoh dingin phat nape taute. Amasain numeinu a konin simdohna nei ute. K. Sunglung Baptist Church, Kuki Baptist Convention, Gambih number 1, dan thenga jinei dinga pompehna. Kangchup Sunglung houbung member nungah Lamneichong, Elaichong neo Khongsai, daughter of Pa Seikholen Khongsai, dan thenga jineina ding thua kholgilna Deacon Board in akinei jin ahi. Achanchin thu kholgilna akineina chungchona Pakai lhacha Gambih Pastor jong dohna akinei jin, ama hi dan thenga jinei mona ding ima mudoh ahipoi. Chugu hilouvin nungah Lamneichong Khongsai hi dan thenga ajinei mona ding aumkha ding ham tin houin a hetsah le thuphon akinei kit in, ahi mona ding ima donbutna aum kit poi. Chutoh lhonin tuni nisim tarik 28 Lhakao 2023 leisim ni hin houbung kivaihopna mopohna nei Deacon Board bana houbung mipi a konin jong ahi mona ding akimudoh lou toh lhonin nungah Lamneichong hi dan thenga jinei thei ahitai ti phondohna le minpehdohna kahin nei tauve. Nungah Lamneichong, Elaichong neo Khongsai chanchin chomkim. Minlhing Lamneichong, Elaichong neo Khongsai, pa min Seikholen alias Lilin Khongsai, nu min Hethem Khongsai, pen kum 5th March 1999, twilut kum 30 October 2016, twilut sah Reverend Paojangam Haokip, penmun K. Zote tua K. Sunglung, tutua khumin Kangchup Sunglung, houbung secretary le chairman a kona sui akimu e. Chuchu numeite ahin, pasalte langa Presbyterian Church of India, B. Phaicham Presbyterian Church, Eastern Manipur Presbytery, Manipur Synod, houbung phatseina. Golang Kamlalsem, Elaisimboi Gangte, apa Lallengou Gangte le anu umtalou nu Domneilhing, aumna B. Phaicham hi B. Phaicham Presbyterian Church, ENP Local Church Committee in houdan thenga nungah Lamneichong, Elaichong neo Khongsai, apa Seikholen Khongsai le anu Hethem Khongsai aumna K. Sunglung Vangkho toh houdan thenga kikhutsuina aneina ding chungchang thua houbung langa konin imacha boina umpoi tin phatseina kahin pe uve. Gollhang Kamlalsem hi gollhang chapangcha ahivangin insunga kimangcha tah le gollhang kitup tah mi khat ahi. Christian insung asemna a chungmang Pathen in phatthei boh tahen. Anoija hi ama biodata. Apen ni 27 November 1998. Baptize achan ni 24 April 2011. Minister Reverend Jangkhongam Baite. Christa natoh khompiu, houbung chairman, secretary suibolna. Chuchu houbung langa, alang langa document isimdoh theiu chu hinte. Kipa umin, houbung secretary in G. Songlung houbung langa numeinu chanchin houbung in hetpehna anei cheng, chuteng le B. Phaicham Presbyterian Church Local Church Committee in gollhang Kamlalsem chungchang thu ahetpeh te ho. Amani hi alanggel toh in houdan thenga kichen mona ding ajeh ima aumpoi ti hi kholdohna anei teng hilou a, tunia hi houdan thenga kichenna inei diu hintin, alang alanga houbung teni kinoptona le chuteng le Presbytery in ngansena einei dungjuia keima hiche kin theng, hiche kilolna chunga hi kahin bol ding hintin, hiche kin theng ina bol theina diuva mounu le moupa chuteng le palai teni hung dingdoh le kipa uminte. Golhang Kamlalsem Gangte, nangma Pathen mina kadoh nahi. Nungah Lamneichong Khongsai hi nahinkhom laisel na, najinu tahbeh dinga Pathen dan thenga kichenpi a, nopsah pet hihen, hahsat pet hijongle, damthei lai le dammo lai hijongle, ama nangailutna nadan phat jing ding hinam? Henge, Pathen kithopina jal in. Mounu nungah Lamneichong Khongsai, Pathen mina kadoh nahi. Nangma anga ding Golhang Kamlalsem Gangte hi nahinkhom laisel na, najipa tahbeh dinga Pathen dan thenga kichenpi a, nopsah pet hihen, hahsat pet hijongle, damthei lai le dammo lai hijongle, ama nangailutna nadan phat jing ding hinam? Henge, Pathen kithopina jal in. Thudoh donbutna anei lhon ding in, tuin mounu le mopa kitepna ana neisah tauhite. Keima. Keima Kamlalsem Gangte in. Nang. Nang Lamneichong Khongsai hi. Kajinu tahbeh dingin. Kajinu tahbeh dingin. Nopsah pet hihen. Nopsah pet hihen. Hahsat pet hijongle. Hahsat pet hijongle. Damthei lai hihen. Damthei lai hihen. Dammo pet hijongle. Dammo pet hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen kahse. Eikhen kahse. Ngailu tah a. Ngailu tah a. Donpha ding le. Donpha ding le. Natohkhompi dingin. Natohkhompi dingin. Tunia pat in. Pathen. Pathen. Dan theng. Dungjuiyin. Kakichenpi tai ti. Kahetsah e. Mounu kitepna naneisah kit taute. Keima. Keima Lamneichong Khongsai in. Nang. Nang Kamlalsem Gangte hi. Kajipa tahbeh dingin. Kajipa tahbeh dingin. Nopsah pet hihen. Nopsah pet hihen. Hahsat pet hijongle. Hahsat pet hijongle. Damthei lai hihen. Damthei lai hihen. Dammo pet hijongle. Dammo pet hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen kahse. Eikhen kahse. Ngailu tah a. Ngailu tah a. Donpha ding le. Donpha ding le. Natohkhompi dingin. Natohkhompi dingin. Tunia pat in. Pathen. Pathen. Dan theng. Dungjuiyin. Kakichenpi tai. Ti. Kahetsah e. Kitepna anei lhon toh kilhon in, hiche kitepna hetjingna ding khutjem buna, mounu le mopa in anei lhon ding ahin, amasa in mopa in hin bupi a kipah um inte. Keiman. Keiman. Hiche. Hiche. Khutjem hi. Khutjem hi. Tunia. Tunia. Eini. Eini. Kah a. Kah a. Ikitepna lhon. Ikitepna lhon. Melchihna le. Melchihna le. Hetjingna din. Hetjingna din. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng. Lhagao Theng. Pathen minin. Pathen minin. Kabupi tai. Kabupi tai. Aban mounu in mopa khutjem na bupi e. Keiman. Keiman. Hiche. Hiche. Khutjem hi. Khutjem hi. Tunia. Tunia. Eini kah a. Eini kah a. Ikitepna lhon. Ikitepna lhon. Melchihna le. Melchihna le. Hetjingna din. Hetjingna din. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Lhagao Theng. Pathen minin. Kabupi tai. Khutjem kibupina ahin nei lhon toh kilhon in, nupa ahitai tia phondohna ina nei diu ahin, hiche ahi jeh chun houbung mipite ho jouse, akikhom mipite ho jouse Pathen jal a ana ding cheh ute. Chuteng le, injo le phondohna in nei teng le, pha isah u le amen, tia in ti diu ahi e. Tunin i sopiu Kamlalsem Gangte le Lamneichong Khongsai tunia pat a Gangte kiti ding nangnin Pathen dan thenga damsunga kicheng dinga Pathen le houbung mite angsunga kitepna nanei lhon tan. Pathen dan dungjui le gamsung kivaipohna dan dungjui in, nangni hi tunia pat in, Pa toh, Chapa toh, chule Lhagao Theng Pathen min in, nupa nahi lhon tai ti kaphongdoh tai. Hijeh chun Pathen gopsa chun mihem in sukha hihen. Mipite ho natou taute. Vangthumpina ina nei diu ahin. Mipite ho jouse lungthim cheh uva, mou le mopa le pao in ding intin, keima, okay, pao in ding kate, i ching cheh ute, taute. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen in naching jing lhon hen, vang naboh lhon hen, Pakai in nangai lhon hen lang, nadeisah lhon hen. Tule tonsot a hingkhom jing dingin Pathen in naching jing lhon hen. Van leiset sema kilou jouse eisem uva ka Pau, deitah Pathen. Sem til in nangma in thil jouse nasem in pha nasah in, ahinla Adam achanga um namu in pha nasah poi. Hijeh chun Pakai Pathen nangma in Adam naimut in sei, aimut in tah in, anah gu nala don. Anah uva abun in Evi nasem jou chun nangma in ama toh umkhom dingin ahenga napuipi. Hiche nia abun in Pakai nangma in nupa kichen, kidih lam nana putdoh tan. Hijeh chun Adam in jong ajinu ahet jou chun adei in akipah behseh, nangma hi kaphe kabouna ahin, kagu phe ahin, ana phongdoh tan. Hiche bang chun gollhang Kamlalsem hi ama Pakai hinkho a kiangatpi ding ana hol in. Chuteng le nungah Lamneichang ama tah Pakai nangma in kiangatpi ding ana hol in. Ataona te ho nangman Pakai nasanpeh a, nasuhpeh a, tuni a amani kichenna kin hi kanei vang uva. Nupa ahitai tia ka Pathen, phondohna kahin nei thei tah jeh in kipah um kasah. Hallelujah, na min loupi le kathangvah u ahi. Nasohpa kei a imacha umpoi Pakai. Tuni in, amani kikal a houbung te kikal a Pakai, nangma kikal a kalai in banga, amani nupa ding a kahin doh ahin. Ahetu a Pathen nangma hung tung dingin kahin thandoh ahi. Pakai Pathen, akichen man man phattheibohna tuni a houbung mipi ang le nangma ang a kidihna thu a Pakai, hahsat nikho, bel kipah nikho, damthei nikho hen, dammo lai hen, dammo, damthei lai hen, asubun damthei na ding, nanga kona thohhatna pe a, mosaona pe a, kingailutna thengsel a lehon thei ding Pakai, alai lam nangma hung pang ding kahin taopeh lai ahi. Akichenna te ho nangman phattheibohna, numei naobu nangman panpi a, chanu chapa, lunghengsel a Pakai, angaichat ding nangman pe a. Amani jong Pakai, akichenna, asot dungjui a ka Pathen, kingailutna kihetthemna a, akhat lam ding na pumpi kahin taopeh lai ahi. Lhagao a Pakai, khat le khat kisuboi to louva, amavang Papa, khat le khat kisuhat to a, hinkho man chana. Tahsa jong kingaina kilungsetna chunti ding uva, akingaito a. Lhepna otna kila Pakai, panla hon a. Inchen, nangma deisah te asem doh hon a. Amani bou hilou Pakai, anu apa, a u anao te ana thil phachom bol ahung leng thei dingin nangma in, nei le gou a, sum le pai a, sana dangka, bu le bal, lunghengsel a Pathen in kahin taopeh lai ahi. O Pathen, tunia na mina ka Pathen, nupa ahitai tia kaphondoh uva hi. Ateh thi chan hijon a Pakai. Lhepna ijat um jong Pakai. Nang angsunga kitem be kigeldoh ni kuma thoh tun tun a panla hon theina ding tin. Nachate ni hi nakhut hen dohsah. Nangma lhompina, nangma umpina tan hi ding hin le tia. Chuteng le Pakai, nakhut a hin dohsah lou kahi. Tuni amani kichenna lolhin ding, chuteng amani vangpumpi na, deisah ding sung ni nong ko maicham te ho, ahung kilut den. Hiche maicham Pakai nangma in, lunglhai lungvin a hin ve a, kapu Abraham, Isaac, Jacob maicham nangman nasanpeh a, van lhotna nangma Pakai, akhat akhat a phattheina boh banga. Kamasanga hung um, naote ni, chate ni, akhat akhat a phatthei channa maicham hung jong kang tao lai ni. Chule loupina sangpen nangma hin pe a katum ko, adol ka phatthei hung pe diuvin, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Soi kei na nei ta ne. Itna, len, le te ho jouse, i cheu to hon in nupa hi kai sa phondohna ina nei tauvin. Hijeh a chu amani hi, tua pat a hi nupa hi hon chai. Kamlalsem hi don ve hon ding, chuteng le Lamneichong jong hi nungah hi talou. Hijong ka sei pa, pa te address bol ding. Na mi pa khat in, akiphondoh lou jou ma jong, nupa hi kai sa phondoh akinei jou a, nungah hi ti thei thei. Hichu khu, nivah lang jan lang a, upi upa le ti lang jai a, Pathen in akiphondoh pau le ti lang jai a, ka ti se tong. Hiche hi, eiho stubborn ti na sei thei thei thei. Na chu nupa. Presbyterian Church of India, Manipur Presbyterian Church of Marriage Certificate, hi in la sa pau a. Mi jouse lah a kichen hi la um hen ti chu kisei in. This is to certify that Mr. Kamlalsem Gangte of the Phaijang Presbyterian Church and Miss Lamneichong Khongsai of Kangchup Songlung were joined together in holy matrimony on 29 March 2023 in the Phaijang Presbyterian Church on their solemn pledge to live together for life in marital care, comfort and honor. Nourishment in health and in sickness, and to uphold and take each other in purity of life and chastity according to the ordinance of God. Ti hi, hiche chu chang hi in, agom a, keima soi Reverend Glenn Paite, Damdi Pastor, ti hi, mani, ti hi na, mani te. Amen. Mipi te pen ke yen ke ma. Na ko tao pen. Kikhop suina kin teng chu ina nei tauve. I sei i na ta chu dan ta in monu le mopa ke toh sei kong jong sa le kinei tai. Ahinla atampi a tuni mipi te kichenna chungchang thu la ke ni um ka sa ke ho. Phat chomcha Bible chang i sim doh ma ba, i hung lim lim ti hi, ka deisah e. Amasapen in, monu te jong hi, atampi a ke, KBC ihi in na. Hijeh a chu tunia kihou dan te ho hi, akhat chu, nangho hi KBC nang kihou pa hi, bang behseh lou hi ka he. Jan hi chun, monu le mopa ho chun, aleo khat chu hiche le kan nei ham le ama kijou hi ta, ama jong ngai poi tia hi, kitoh a kibol thei na. Eimi te lah ka ti nom e. Eimi te lah a hi, kihou hi ta, ka tu ma, ka tu la hi kan tu, ma sa lo hi. Ahung cha ma ne ya. Gam pang mo kan ni ta hi, a hi hin tu la hi, hiche internet khang hi hi. America a chu kibol se tunia hi thing ham ni ta, a te ka hi. Chuti, hoilai ni ta, thil kibol ho jouse hi, kimu ahi, hijeh chun, vannoi hi global village kiti, kho khat hitai ti hi, hiche chu kan chu kimang hi. Ahile hiche hi, kichenna kibol ho hi tuni hi, koima America lama celebrity ho khat abol, ahilou le, jan hi masang le hi, Bollywood a celebrity ho kihou a, kimu ho, kihou a, kimu ho. Hiche ho hi atam lou hi, i houbung sung, i khosung le apply a bol ho, kan bol na, nasatah a sa. Ahile, kum khat khat le na, hiche Bible thuchang le kijih talou, minister la houbung na kijih talou. Akibol te le hi nang khat kibol a, kikoi bol a hi. Ka sei bang chun, nasatah a hi, i gamsung u hi, Western influence um ahi tai. Ahile, i het lou ka deisah a chu, i het ta, sapte bol jouse, Western country bol jouse hi, i bol diuva, tua abol langa, akibol diuva, thusoh bol hi, i het, i um ka sa. Abol lou hin, ahi in, hitia Pathen thu jong behseh lou. Abol lou in, akibol, kibol, abol hi, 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 na. Kulam kichen lou na, divorce ti na sa sa hi, na. Divorce a sangin, kichenna ima gel lou, kikhenna ima gel lou. Hitia abol lou na, abol ti pa hi, i bol. Kiti kilou hi in. Hitia chu, houin jana hi, Presbyterian houbung chu nei a le. Eiho, kichen ti a, ahilou le, pen pu ka ni i lu ji va chu, hilai a Pathen mai ka, sacrament te ba hi, ba hilai ka sa hi, kibol lou hi. Ipi jeh a tia le, Keiho hi tuna eiho hi, mi ho a sen mi kikah a, ani mu pa chu kipoi diu hi, mi a na che. Ahinla, tunia chu a mu hi, hilai a hung pa ke, hilai a Pathen maicham a, ama hilai a kidosa. Mi na mu lou Pathen koma, kigong ahi tai, kipah tah a kigong. Na hiche hi, ihet lou uva, ibola, mu lou uva, uva, kidosa, igel pa. Hijeh a chu, ibo, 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 jouse hi, hiche ho, ho hi akihan a hi, hiche mun a hi, Pathen loupina thulou na le, Pathen tah a, Pathen loupi thei lou, hijeh a akihan. Hijeh a chu, kichen ni a chu, mopa le monu chu, Pathen dan a, ho hi kivaipoh ni, ama, ama, Pathen, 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 ina ma kidosa, hi, kasei lou, kasei, naote, chate, sese, te, pa, ahe ti ba. Kasei bang le kijohna, kibang bol, anom lou pa hi, ahe ti, ama chu, kipa thu kasei. Chuteng le, kichen kiti hi, Bible kisim lou, aum thum a hi, i ve le, aphudoh pa Pathen in, kichenna ana phudoh in, abana chu, Mark sung le, Pakai Jesu Christa kichenna hi, ipi ham tia hi, ama, ama, ahi le. Chuteng le, Hebrew hi le kina le, Hebrew a Paul in, kichenna hi ipi ham tia hi explain bol in na. Hiche lai a hi, bung thu kisim lona a hi, kichenna kiti hi, physical vang a bol ve, ahilou le, khat ve, um lou ti le. Mi ga chu le hian tu hin, lesbian, gay, ti ho kichenna jong um tai. Ahile, i ho ma se tu, te ti pa nai um lou, Bible a kisun, chan a i chi pi. Hiche chu tuni in, sese te nupa, ahung kichen na hi, amani kidei, ahile amani kihol lou le. Pathen chun, Adam le Eve, ahin lai a chu, Eve chu ama ho asin lou, pasal pa ho apui ti na. Iji kiti a, mi la kiti a, kichen pi du, kichen pi pa, kichen lou ti chu. Jan a chun, Pathen thusei ka sa ko ka ngai a le. Pathen in na ji ta, na pi masang a hi, Satan, jong tam ta pi le, ati na. Inun lou, inun lou, jong pi le chu. Ja. E ta ko kai le. E a chu, a lo, a la, a la, Pathen chu, na, na, na pi ka, jong tam ta pi le, na ji tu, na ji pa, ji la pi. Hijeh a chu, lui thu kiti ho hi insung a asei lou te, ana lou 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 te ti hi, kichenna ana lai a pi ka lai. Chuteng le abana, kichen kiti hi, mi kon a chu le, a commitment le, na, commitment sanga hi, i le kina, kichenna kiti hi. Eini, i lungdei chan a gom sanga hi, sacrifice, i hina jouse, i jia dinga pehdoh. Ti pa, chutile Pathen a dinga pehdoh ti hi, ahi joh e ti hi kasei don. Kilungsetna alolhin theina ding, kichenna, kichenna alolhin theina ding hin lungset li hi angaicha in, achom chom in ana sei u hitin, amasa hin, Pathen mi lungsetna, agape love kiti sappao a angai in, anina a hin, storge love kiti. Storge love kiti chu ipi ham itia le, minu mipan achate aven nomna lungset pa. Na, mi mol he nang jong le, lou ne hen nang, ai ne hen nang, chavei da, nupa chu acha aven tete hi chu. Hichu lungsetna pa hi. Hijeh a chu nupa kiti hi Pathen lungsetna hi apan ngai in amasapen a, anina hin kivengto ding hi chu. Na, kivengto ding. Nupa kivengto theilou mi, aji langa panglou, koi koi hijongle, lhumlou pi chu. Hijeh a eiho hi akivengto dinga Pathen in, inchen semkhom dinga eipeh u ahi ti hi igeldoh. Abana chun le phileo kiti. Phileo kiti chu ahesa tamtah um ding, ama hi loi le pai kivopna lungset, friendship love kiti. Nupa hi a kijot lou beh tamtah i um nai ho lah hi. Ahile akijot nom lou tale cha nei nei kom kium hi chu, hilou. Hijeh chun nupi upa hi nunga hi loi tamtah gapol behseh, unless na occupation in ipi ham khat necessity hilou ngal a le. Iji toh phat mantam, mantam pen kiti apha in. Na cha in nei teng le iji toh. Nupi hi nunga loi tamtah gapol ho behseh jong chu apha hipon. Upa hi nunga loi tamtah gapol behseh jong chu apha ahipon. Amavang eini seh seh kilungsetna nilhum kei kei kot kikha khum ding ti nong ahi dih pon na. Hilou ham. Hijeh a chu kilungsetna kiti hi loi le pai a dinga, Pathen in eisem khom in, ama hi partner, ima jouse a partner ahi ngai in, chuteng le hiche ahi jeh a chu loi le pai lungsetna pan in. Ajona pen a nupa kiti toh, nupa lou ho hinkho akikhehna chu ipi ham tia le, nupa hinkho a hi eros love kiti na. Numei pasal ihina nupa hinkho iman nau hi adang toh iman theilou. Hiche, kitimat theina, sapte chun consummation ati uvin na, sex jong ati poi. Hijeh a chu numei pasal kiti hi ikihet gil, ikihet gil, ikihet gil, ajo jona le jalkhun khat a hung gei khom kiti chu kihetna asang pen tina ahi ta. Hiche chu Pathen in ipi sei em tia le, sex kiti hi Pathen in aphudoh ahin, phatthei abohsa ahin, cha le nao hin theina dinga. Amavang hiche sex kiti hi, let it be within the parameter of marriage bed ti chu. Na, kichenna jalkhun sunga chun um hen ati. Hijeh chun jalkhun suhboh lou ding ti chun neokhat iseidoh nom hin tin, hijeh chun hiche lungsetna li te ho hi, Sisemte nupa ahin, chuteng le akikhom mipi hiche lungsetna ana jao talou, aji toh kivop thei talou, aji toh kihou thei talou, aji toh lumkhom thei talou. Ahilou le, ijat ham khat chu i um mei thei u hin. Pathen lungsetna pang talou, lungset um thei. Avel a igeldoh diu ti hi Pakai mina ikitep nom hin tin, hichan chu Pathen thu iseidoh nom hin tin, akicheng teni ajona pen in Pathen in phatthei boh hen tin, teh thi chan geiya Pathen in nalhonpi hon ding ti deisahna sangpen kahin pehna bana kei phat chu hichan chu hitante, kakipah e. Kipah umin, tuni kin thempu Pastor pa konin kichenna kinte ho le tilkhouna boilou helin chaina um ahile ama chunga kipa thu isei uvin, mipi langa kona hetsah gari MN01 AW 2313, hiche gari nakoinau hi gari dang ache thei poi atin, hijeh chun koi hijongle hiche gari neiyin achoma side gabol dingin ikihetsah uvin ahi. Program te ho bani nana chalou hitin tuhin, khotol khanglai te Pathen vahchoi la sa ding le pahboi opi dingin amaho phat ana peu hite. Kipa me, khanglaite, loite niu, gollhahna ahilouleh kipana Pathen vahchoi la ngaitah in hin sahpeh uvin, khanglaite chunga kipa thu isei kit uvin ahi. Tuin iphatte ho banin ana chal kit u hitin, tua hi houlimna hung kipan ding ahitan, houlimna ahin phat hin thum jong aumin, hiche chu anjo lang le nidang le phat dang lai chu hiche laiya program a min chung ho tilou hi phat kipe lou ahin. Ahinla tuni jingkah a hin phat thum khat le ni hung umin, hiche chu pe lou ding akiti ahile, nomo kisah jeh chun ahung kipe in, hia chu ahung kikhom mipite ho, lamkaite ho ahin, chule mipi lang hon iti dan a houlimna phat hijat jat ahon ham ti hi ina gel lou diu, tuin kah la ina kihet them diu ahi ti chu, mipi koma temna hung kinei ahin. Ipi jongle tuhin houlimna amasapen in pute langa Pu Pachek Gangte, Pa Lalengou apennate houlimna phat mang dingin ana kou hite. Kipa um kasa, tuni katupa pau Kamlalsiem jineina chunga pute hun eivak peh u hi, eivak choimoi dan tia ka ngaito in kipa um kasa a. Tuni hin kei hi ahung ding pen le chu hilou. Kapa chu adam nalai a, ama hi kholjin a ana vakdoh khak jikin, ama thasangin kei kahung ding jota, eina hethem in tinun. Kipa um kasa a, tua sapchom sunga loi upate, katute ho hi keima un lhagao le taksa a le puihoi lou, enkol lou, kamol jeh u hi pute hi itobang hi kana hiuva. Himaleh ana enkol a, ana somdol tute, sapchom mipite hita he, B Phaicham a loi upate hita he, amaho le mipite hung khomte chunga kakipana salam kahung buk hihen la. Keimau hin, keiho puteu hin bangma kana khoto khapouva katute ho hi. Program navak gon dan ho kei toh le le nei ngainat nau hi, naputeu najah dan u le nangainat nau hi akilang dik kasa. Bang hi kile un le, tuni hin, pa hi um hen lai le ama hi houlim them jo deu dia kei sang hin, kei hin gen ding le kahe vek pua. Jeh chun, katupa pau Kamlalsiem jineina chunga hin, insungte ho hi kavak et a le, avak chom mama in kamu a. Mabana le hung, naote ni in, insung nahung sempua, abana chu, nu le pa, pi le pute kipana nahung hi ding u hi, napute uvin kadeisakna kahung lat hihen la. Kei un le bangma hithei dang kanei pouva, Boibon khan bel kha hung choisak hen tin, chu thilpeh khat kavak nei nom uva, chu kapeh jou le kahung kichai nau himai ding ahi a. Bangtik hun lai in le naputeu hin, katute hi tia hung vetha jou lou ma leng un le, nunga je bel hi kahung peh pen uva hi, cha le naote hung nei a, je dima hi bu le me hung hon a hung nekhom thei ding hin, katute hi kadeisakna kavak lat ahi e. Pute Pa Lalengou penna te, pute phat man them mama jeng uvin, chunga kipa thu sei uvin, tuhin anina a pute Sisim dinga apenna te, pute Pu Hentinsun Sitlhou ma phat mang dingin na kou kit u hite. Kipa umin, Pathen lungset le ngailutna jal in, hilai B Phaicham a um houbung kei lang, kei lamkai chengse jong, chule keiho chengse jong, Pathen in tahsa damsel le bikei chai eikoi uva. Tunia, katute ni kigopna a, houbungpi te, chule, von kei uva, Pathen lungsetna vanga chan thei jeh un jong, masatah in Pathen kathangvah ahi. Tua, lamka lang dih dih hi, apung hi fix ahi, pung 8 te pung 8 la, kei chu pung 8 a kakitho ahitai. Chule program khat kichan ta, kichan hi kha khan te te ahile, katute themkhat hung gei jeh chun, themkhat chu, aphat vang chu kichan lam e, hijongle themkhat chu hung gei jeh min hi jeng jongle, Bishnupur khen pha hung go ha jin hung ju kin ahile, iti kin mang ta di vo ti hi kalungthoi kin hi. Ahile, hilang kong gei gei hung go chu ahung tangin, chule hul senin, tahsa damsel le bikei chan kimuto thei un ahile, kipa mama jengin, Sesem, ajinei na chung na hin, ajinei ding kona hin, kakoma hin ahungin, ima asei poi, ama apotdoh ding kona, he pu, taona nei manpeh ati chu. Ahile kei jong chun, kham kham a chun taona chu kamanpeh ahi. Chukit le ama hi, anu adam lai a chun, anu hin mou nei di athanom ahi chu. A u toh, api le, a u toh keini hin, mou nei di thanom hin. Chapang in aphat phat hin gon nante kati. Tulai mou nei hi koima nomsa umpoi kati pen hile. Anun eibeisan kit tauvin phamo kasei mama jeng in ahi. Tuni nikho jong hi, anu hi um hen lang hile, pa mama jeng in katahsan in ahi. Hijeng chu jongle Pathen thilgo hintin, tuni in jong, aloinu hi, mi phatah, ale, mi setah ahi jong kati thei poi, mi phatah ahi jong kati thei poi, ale, insunga chengkhom mi kilou jeh chun, kasei thei poi, hijeng jongle, ahin dan umchan na ma, mi phatah hiding kakinem in ahi. Hijeh chun, ama hi muang kamu kha behseh pon, ama hi jong hi kha behseh hi ve ta. Kho thakhat kahi vang u. Kangchup lang side te kahi vang uva chu. Amaho sa a jema chele keiho anoi jema kachen u hin. Houbung thakhat kihi a le vang i chanchin ho hi bon a kikhe tu soh kei hi. Hiti chun, ama jong in apu hi lam ihet lou ding katahsan ahi. Hijeh chun, tunia hi, keiho jong hi. Manmo tah hijongle ven, pute hina jal a chu phattheina ho, damtheina ho kithumpi hen tia hung kalson kahiuvin, hijeh chun, tunia hi, apute hi mi ni ka, mi thum kana hiuvin, kei chunga pa hi eibeisan tauvin, kei noiya pasal khat um nalai in ahi. Chuteng le anute ho hi tuhin thum aum uvin ahi. Ti pa chu, he nauvin tin, he lou um vang jongle, dinga chu ga phondoh hin tin, tun, apu hina jal a chun, kei noiya pa, kanaopa hin, bel chu hin chu hen lang, apu hetna jal a, Sesem jinei hetna jal in, hiche hin pe lhon ing katin, chuteng le, api teni jong chun, pon ima kasilpi nom e ti jeh chun, amani jong chu phat kahin lo ding hinte chomcha khat chu. Chu kihoulim houlim ti. Le api, anunga te ho thilpeh pha chi chan tin tin le, Sesem dinga anunga, apenna nu, a u nu, kimin pha chomkhat kahoulim nom e tin ama phat la tiu. Amasapen in hitabang phat hoi phat pha eipeh uva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang, kei neo khat kahin sei nom in, ka u in seina bana chun, Kamlalsem nu toh keini hi ucha numei li le pasal thum kahiuvin tun, pasal thum lah a chun alen pen pan idalhauvin ahile ama hi, ta Kamlalsem nu hi le neo pen ahin keini hi kisang kahi hon in, ka u chon in keini hi ina ka um a, ka um hon a pat in, ahi ti chun loi le gol bangin kahung kigop to peh hon in, lekha kahin sim hon in jong school kahung kai khom hon ahile kei hin lekha lang hi kabut pon ahin. Achun labu Bible kakivet thei phat in kei hin lekha sim kanga in ahile, ama hi le aneo pen ahi toh chun insunga jong toh le tham ho jong imang tong thei lou. Ahile kapa hin, nang hi aneo pen nahi in lekha ha sim a nakisim lou a le natong a kivah ding chi nahi poi atin. Ama hi Bethany boarding a hi ti chun ahin koi to peh in ahile. Ahile phat chomkhat jou va hin kei hi tan lang sangkai lang a khun kahung jin nei. Chomkhat jouvin leimatah lang a hung jin nei in, ahi ti chun kimuto louvin sot tahpi kana um kit hon in ahile. Ajin nei jou a pat in ama hi Assam lang a oja a anu pa uvin, gogo ho tah hin ana che doh tauvin. Phat chomkhat jouvin, Sesem neo lai hung khatvei ahung doh uvin, sangkai lang a khun ahung uvin ahile. Achain, Sesem jong hi English ngen chang atho thei, eipao tho thei talou. Eitoh kihou thei talou. Anu toh ama teni hi English ngen akihou hon in, keitoh hin kakihou thei hon tahen ahile. Phat chomkhat amaho aleng lha kit tauvin, chachun Assam lang a ache kit tauvin. Ahi ti chun kimuto louvin phat sot tah ka um kit uvin ahile. Kakingai mama hon jing keini hi ka u chon in ahile. Acheu phat in keiho hi, chapang ho hi, school kai thei hung hi phat un, pi phaicham a hin keiho hi kahung leng lha uvin ahile. Achain kei jong kanaonu hin, Sesem hi Solpung a ana kaisah in ahile kei jong. Nikhat hi a u teni koma, Laijon veng a hin a u teni koma aum e atiuvin. Kaga khulai leng uvin ahile, kache uvin ahile. A u teni koma hin kanaonu um am kati le. Ama hi leimatah lang a kona khatvei vei le ahung che e Sesem umna atin. Ahung phat phat le kei koma hin sol in a u pi phaicham a cheng e tin lang hin sol teitei ne kati le ama jong a u teni in jong. Henge hin sol nange atin. Ahi ti chun pi phaicham a hin keiho ka um uvin le. Ahung hon, ahung phat na hin, Sesem koma ahung phat na hin. Ahin sol in ahile kanaonu hi. Ahi ti chun ihung holdoh uvin pi phaicham a hin ahi ti chun. Kahung um kit hon le sot tah a hiti kimuto lou a kana um hon chu. Kaneo hon a pat na kahung kigop thei hon toh kitoh chun. Gam chom chom a kahung ji nei na hon a konin pi phaicham a hin aneo teni hi. Kahung cheng khom kit hon in ahile nom kasa mama jing ahile tuhin. Aman idalhah u hile kei hi kathom hao mama jing in. Le Sesem jong hi chapang phatah, chapang kitup lungset umtah hin, anu apa dammo na lam hin, apa dammo a pat in ama jong hi, hiti chun, a school kai ho, lekha sim ho jong hiti chun, lekha sim toh, dukan tou toh, insunga neh le chah hol in ahung pang in ahile, anu toh, hiti chun ahung kitho to peh peh hon in ahile, gollhang hinkho jong mang thei lou, hinkho nop jong mang thei lou, ahi ti chun insunga genthei, insung hahsat jeh chun neh le chah hol in ahung pang tan ama hi. Ahile chun anu toh hin ahung kitho to to hin anu hin ahile. In langa apa ajen ji atin tah le in. Ajen chai phat le Sesem koma, dukan langa che kit jeh a Sesem bolmo ho, ima ma ho. Aga suhfel pi kit jeh a ta chu. Dukan toh in lang toh ta chu akop to to a. Hung khosa hon ahin ahile. Tuhin themkhat gollhang vang ahung bol le, anu toh hung kitho le, lungmong dom tante kati le, anu in tun ahin dalha kit in ahile, Sesem hi lungset umtah hin hijongle, tahsa in genthei jongle, Pathen a tua hi aloinu toh inchen ahin sem hon a, Pathen in atohna athamna hon a phatthei boh intin, vangboh hon intin, cha le nao hon le, ama kona Pathen in umpi jing tahen. Hichu kahin sei. Tua ucha pen adam cheng thilpeh neo khat kahin pe chu, Hung sanpeh hon in tin ka u teni in, ka u teni chu hung doh hen lang thil chu hin choi hon in tin chu kan peh u le. Keima ho, anu te mina kichim ding chi chu keima ho phat achaina hung hi tante. Phat chomcha hijongle, ken le anao, keiho phat chichan chu hin tin, tunung tuvan teng hijongle, kanao abei jou kalha hi, B. Phaicham a hung jong kahung khah lou hita ahi. Alhang ho, a in ho kavet le kalung asen, a in ho hin jong kalut ngam nom lou ahi. Ahivang la tuhin, Sesem teni golcha, inchen, ahin sem lhon ahile, nei ngaichat laisa vang chu, tute insung hi jongle, kahung kalsuh lut hitai ti pa chu ga phondoh hi kakipah e. Kipah umin, pute phat, chule thilpeh phat te ho chu na chai kit tauvin, tuhin program bana hin chalna ding uva kiphonna khat ana neiu hitin, tunin i mounu Chongneo insung mite ti tau hitin, sah le lhanga jet le vei a hung khom ho jouse tuna ahung kikhom houbung mite ahin, chule CCM inkote hon hiche hi, Chongneo insung mite ahi ti hettheina dingin khatvei natouna cheh uva hung ding, in dinpeh leu chun kipah um inte. Chongneo inkote langa kona mounu jui ho jong, kipah um e le, tou tauvin lang. Jan hia chu apalen in jong insung mi hina tep e tan tep, ken jong houbung chairman hina tep e ta kan tep le mi hijat ding kitim doh ahin. Kipah umin, amaho jouse chunga kipa thu iseiuvin, chule tunin CCM inkote insung mite ho jong koi chu koi ham ahilouleh itobang mi ham ti hi ahung khom atamjo hin ihet lou diu ahi jeh chun, mou neite insung mite ho jong natouna cheh uva khatvei hung in dinpeh leu chun kipah um inte. Kipah um e. Tou tauva le, amau hi mou nei, mou lal ahi tin ahung tam uvin. Kipah umin, adang se hi, khosung mi, chule anjo a hung ding masa ho, pute ho chu in he tauvin. Ading ho, ading lou sese chu houbung mi ahilouleh sah le lhanga loi le gol te ngat ahi tauve. Kipah umin, iphat lou bana ana cha lou hitin tuhin, vahchoi la sa dingin gollhang Mimin Haokip ma phat mang dingin ana kou hite. Hello, hello. Hello. Amasapen in insung mite toh, insung mite jal a hiche lai mun kalo thei jeh in insung mite chung le Pathen chungin kipa thu kasei in, tunia la kahin sah ding ahile, apupa Cleven in, atupa pa dinga ngailut tah a la ahin sempeh ahin. Athu aman ahin jih ahin, keima in akai kahin bol a, a music ho toh kahin bol khom a, emergency tah a kahin bol ahin. Kei jong kaboi jong bol lou dinga kana um hin ahin vangin, CCM hi ama jong hi chapang cha ahi vangin mi phatah ahin. Chutah le athu kavet a la last na a achaina anu nachoina ho kamu a le, nasatah in kalungthim asukha in kei jong nu ngailu mi khat kahi jeh in hijeh a chu, bol lou dinga nakigel lai chu hiche jal a, hiche last verse jal a hi bol dinga kahung kigel lha a. Tunia hiche lai muna lasa dinga kahung ahin. Alamin hile Amang Bei Ngailutna ti ahin, kasah sungin, Pa Sisim le Nu Chochong jong ding hon le kipa min te. Ding hon le. Okay. Okay, music please. Hello, hello, check. Reverb neo khat ham sina. Hello, check. Hello. Damlai hinkho sunga Christian insung nuam semkhompi dia, chung Pathen in neipe kalungdei pen. Chung Pathen mapuina jal in tuni lungsetna hon aguilhung tai, kakipah tai, nang kana chan hi. Amang Bei ngailutna chun ei thankhom tahen. Lhomi tani kho hijongle, chung Pathen lunglhaina insung nom sem ding ngailutnan ei kankhom jing hon tahen. Leiset khomli sunga hin ami in tamnan jong, nang bou nahi kalung laikoi pen. Kakipana pen hiche khut jeng Amang Bei bang hi. Ikimu jong Amang Bei. Na hi jing hen. Amang Bei ngailutna chu ei kankhom tahen. Noni tani kho hijongle, chung Pathen lunglhaina insung nom sem ding ngailutna ei kankhom jing hon tahen. Thangvahna kong hin ve, o chunnu. Tuni nacha kei a, Pathen angsung le mipi anga. loupi tah in kamhon tai. Chule sopha eipeh Achungnung Pathen kathangvah e. Amang bei ngailutna chu eikalkhom tahen. Nong nilai hi jongle chunga kilungleina insung nungse ni ngailutna eikalkhom jing khom tahen. Kipa umin, gollhang mimin Pathen vahchoi la einsahpeh toh kilhonin achunga kipa thu isei uvin. Tuhin phatte ho houlimna phat ina chal kit u hitin, tuhin amasa in houlimna ahin, hiche kal a hin ahung kikhel in, VA te akiti in, amaho haosapu ahilouleh koiham akinganse pen in houlimna hin nei intin, abana anjo a isei u, ani ten phat ahin thum in, hiche ho loi le, chule aloi agol ho chu banbana in hon diu, hijou teng chule houbung te phat a hin chuh kit diu ahin, tuin amasa Tunin, hichea Pa Kamlalsem Gangte, apenna pa thusim neo khat kahin sei thei. Hichu, South Inpi lang kou kisei kahi jeh chun, ama hi adam tu le masanga, kou kani masang chun, South Inpi a finance ani tu le. Finance lam ahi chu le, kasei khat chu, Usum veng sunga mi thina phat le, Minister kibol, lekha min hi sol le, donation kibol le, ama ho ngai. Tuchan geiya, Usum va kan thi le, tabang mi thi mi man, hong phat le, abol le, ama, an da, tuchan geiya kan thi, mai, ka sei le. Le, ama hi, ahung tam mo mo chu, ahung tam mo chu va, nga chu, mithi ka kan mo. Chu va, ahung kham ta chu ta na le. Ka chok ni ngai na ka chok ni mo, ni na mo na mo. Ama, sei thei lo ka sa sa na, ni cha thei lo ya. Chu na mo, ni na mo, kei chu, ka mu kham ke, sa ni, ni na mo na. Hiti chun ama jong lungkham kei a i um in, hichan gei a chu kho le veng ngailu pate pa khat ahin, hiche chu tunin acknowledge ka bol nom in, chule Pa Kamlalsem hi, sonum tah khat, pa hung ti tang ka ting. Masa chu gollhang fel tah ahin, tua hi pa fel tah hung ting ka ting. Injo a pastor pa seidan in, ama hin insung jouse hi ahin vetkol ahin. Chule, Nu Lamneichong Khongsai koma ka seinom chu mi vangpha tah nahi kati nom in ahi. Ama hi in 100 val ka chennauva hi, dukan nei hon last piece atiu na. One and only last piece ti ho tabang. Electronic mechanics hi ama bou ka neo ahi na. Ama kalval a hin chu a chu mi tamtah kahung kigol lhah vang chu ka khosung uva hi ama bouseh hi, electronic langa professional mechanics ama hi ka neo ahi. Ti chu kahin seinom in. Chule, Pa Kamlalsem jong mi vangpha tah ahin, ajeh chu, eini hi nulam ding hung hon tan. Nulam te, nupa te lang hi ipi ham khat, nahet nom mama le keini hung kidoh ji ding. Thusei lasah jong, nathip jep ngai, nache phat le, nupa te khoa nache phat le, namu jouse chu, he nu he pa damdam nam, nati le, nathol jal jal ding ahi na. Hichu chu, thusei ji, lasah ji chu, hoitah a nakithem chu ding keinin doh ji ji ding ti pa chu, kahin sei in tin. Kichenna, golvahna um ji phat le, village authority ho hin, kipa vetsahnan, pon kasilpi jiuvin pon lhap. Tuna ka pon hon poh hi, tunia keiho nam pon, hung ti tang katin. Hichong hi, ka loinu chun 2 ply atim, 4 ply atim, ahoi loi vang chu ahi ati ve. Hiche hung silpi ing kati, hiche kei phat hung kichai dei te. VA te phat akichai tan tuhin, touna jong hung ong thim tan, ahijongle mipi ho tom ngai tah in napang u hitin, chule tua pat a phat mang ding ho hi, phat hung kipe ding, athupi lang ho chan kipe tai, tua hi thilpeh pe nom ho ding ahin, hijeh chun hung ding ho hin thu tam sei behseh talouvin, ipi ham ipeh ding te ho chu, peu te khu tilou ahile, mi hung chavai ding ahi ti jong chu ikihetsah u hintin tuhin, ipi jongle amasapen in anite phat napeu hitin, abana loite ho, Geography Department ho ahin, chule class 10 a sima loi ho ahin, chu chu aban ban a hung kitol diu hintin tuhin, ahipeh le amasapen in anite ana kou hite. Amasan, hun mantam tak eipe Pu Jaumtak Pu conductor hi a, Phaicham Presbyterian Church sapchomte chunga le mipi hungkhomte cheng cheng chunga kakipana thu kahin phon masak hihen la, Pathen mina. Anite kahiuva, kei anite laka chapang pen kahi ahile le, agen ding dang kavak kisei u le umpua, ani nga taka hun tonvaina uma. Ani Kimpi Jansi lama uma, ani lam thingtang lama uma tuhin, Semboi in dan thenga ji nei ahi, aniten kakipahpi mama uva, jeh a chun thilpek neocha khat hile le, vak pek lou nom kasa pouva, kahung pek u hi a, hun chep tak kal a neipek jeh un le hun nachunga kipah thu kahin gen kit hihen la tuhin, ani Chongboi ahi a, ani Nei ahi a, ani Hat ahi a, kathilpek diu hung choi hen la, vak peng katin un ajo le ji tak a hin lim vak kila leng ti kahin nget ahi e. Kakipah e. Bana geography toh kan kou e. Kipa umin, amasapen in phat neipe jeh un lamkai ho chunga kipa thu kasei in. Keiho hi Geography Department BA 2019-20 batch kahiuvin. Loipa Jeneina chunga hi keiho jong kipapi vetsahna a thilpeh neokhat kahin nei uve ti jeh a kahung kalsong u ahin. Tun kaloinun thilpeh chun choi intin kapehdoh le keiho phat chu hung kichai ding tante, kakipah uve. Bana class 10 ho kigong paipai dingin nakisao te. Lim kap hi an jo le kihong ding ahi na, kikap thotho diu ahi o. Nomo sa pou hitin an jo le program ichai phat u le abi abi a hung kihom ding ahi ti chu ahung khom ho koma hetsah ahi. Masan tabang nikho pha imusah upa Pathen thangvah in hen lang. Keiho kahiu le Solbrak a class 10 batch ho kahiuvin, kaloipa hi kakipapi mama jing uvin, kapahcha mama jing uvin, ama dinmun a hi kakikoi u le khatcha ding jou ding kaum pouvin, tuni nikho a akipa ni nikho witness thei a kaum jal uvin jong, ama jal in Pathen kathangvah uvin. Chule class 10 batch ho kana kinoptona bang uvin, hitia golvah nei um ahile, memento toh sum themkhat kithopina ibol thei khamkhum a pe ding katiuvin, chuchu hin peuving katin, keiho phat itan chu tante, kakipah e. Kei jong ka loipa Sisem a childhood friend na chi kahiuvin, ka loipa Danthenga ji neina kipapi vetsahna belpi aneo thim khat kan choi uvin, chi chu ka loi hon hung pe le. Kipa me, tua phat hin mang ho jouse chu athem soh kei uvin ahile, amaho chunga kipa thu hin phong uvin ahi. Tuhin houlimna, houbung te phat hiding ahin, hiche houbung phat ahin, houbung vice chairman pu in phat hin lan tin, aman alah sunga houbung phat sunga hin, nute ahin, chule khanglai te ahin, amaho hung kitol diuvin, tuhin houbung te phat mang dingin ana kou hite. Kipa umin, tuni B. Phaicham houbung sunga gollhang kiti tale kiseikhel tantin, chapau, naopau Kamlalsem le chanu Lamneichong in hitabanga Pathen lungdei le Pathen dei banga kichenna nei ding ti lunggel anei lhon a. Hiche chu nu le pa insung miten in phatsahpeh uva, chubana houbung toh kijahmat uva, tunia kin gonte ho ihin gon nauva, igonte ho hi Pathen in eima puiuvin, tuhun amun ajanga bol thei in, chai thei lampang tah chai thei in aum tan ahile, kipa um isauvin, amasapen in hitabanga phat pha le hun pha eipuihoi u Pa Pathen chu thangvahna kahin pen. Chubana chate ni hitabang lunggel nahin neina chung lhona, houbung in nachung lhona kipa thu akisei ati hi, anjouva houbung secretary pu in naphatna lhon ahin simdoh chu, chilang chu hin ngansi jeng katin. Chule hitabang houbung in kin akinei tah ding jeh a pan hinla, jet le vei a, pi le pu, u le nao, chule local houbung member te ho jouse, lamkai te ho jouse, nabonchauvin B. Phaicham houbung thalheng in kajanau salam kahin bol in ahi. Tuni hi kichenna hin thu ijat a akisei jui vangin, angai dinga ideisah ho ahiloule, tunia kigom teni hi thu ijat in kisei jongle, ipi ham alunga chu behseh lou maithei ahi. Ahijongle, hiche chu ana hilou dingin, akisei jouse hi nakimelchih lhon dingin kahin tem nomin. Kichen kiti hi inchen, Christian inchen sem ding tina hi jengin, hiche semna dinga hin abul hi pettoh angaiyin, pettoh kiti hi Pathen dei banga abul petpa hi angaiyin. Hichun tuni hin ivet a ahile, chapa Kamlalsem le chanu Lamneichong in jong, hitabang inchen Christian insung khat semna dinga hin abul napentoh lhon e ti hi kaseidoh nom hintin. Chubana abul napettoh lhon aum tah jeh chun aban jong hi Pathen in nan lamkai jing lhon ding ahi dan jong hi hetsa tabang khat ahin. Hichun houbung in ideisah pen chu nangni jong tunia Pathen angsunga, Pathen lhachapun nakitepsah lhon na banga sumil louhel a inchen khosah nan sep lhon ding hi houbung in akideisah e ti hi iseidoh nom u ahin, chubana B. Phaicham houbung hi ivet ahile, mun dang danga um hon ihet lou maithei u hintin, akho hi kholui behseh chu hinailou ahi. Tukum November khu hung lhing le kum 30 ho bep hiding in alai hin. Hiche chu kho amai le houbung um jeng ahin na. Hichea pena chu isim ahile kum 30 ho hi hung nai lam ahitan. Hiche sunga hi vet ahile, ahoubung chu akum lhomcha nahi nalai jongle, tuni naote ni kichen hi avei 13 marriage na ahung hitan. Kahet khel lou ahile, chanu kilhadoh ahiloule, nungah dan thenga kilhadoh ho hi 17, sorry, sagi ho hung hitan. Adeh in tulha sung jeng jong hin tarik 9 chun nungah Hoisi ana kilhadoh in. Abana Gollhang Thanglun le nungah Hoisi chu tarik 10 nin ana kigom in. Tunin nangni nana kigom lhon in, nahung kigom kit lhon in. Adeh in tulha sung deh deh hi kop ni marriage kibol ahitai. Hiche ho hi ngaito ahile, houbung jong Pathen in amapui dan ho, ahiloule, houbung mipi, nu le pa, houbung mite hon, hitobanga, houbung sunga dan thenga chate hon kichenna ahin nei diuva, ana kitaote ho hi moltah hijongle Pathen in asan ahi dan hi muthei a um jeh in, avelin nangho dan thenga jinei ho jeh in Pathen thangvahna akinei kit e ti jong hi iseidoh nom uve. Hung cheng pha lhon lang, Pathen lhachapun vang nathumpi lhon bang ngai chun, houbung in jong hiche chu hung chang ngai lhon le chun ti hi ideisah iseibe nom hintin. Houbung in tobanga dan thenga jineina chunga hin ima pan nading chom behseh chu aumpon, in neiten tamlang ahin got ahin, ama bou chu akipen theina sun chu houbung property ho namamo cheng ho najah u chu ahi jengin, chubana tuni program hi houbung in mopohna kinei in, chukit le 2019 a pan chun, hitobanga houbung sunga nungah gollhang dan thenga jinei um teng ahile houbung in kipaman, kithopina dangka 10,000 pe ding ahi ti chu ana kinei in, hijeh chun thu ima seitam talouvin, hiche houbung in akichepi pa chu dangka 10,000 chu hin peng katin, houbung in kithopi theina sun chu hintin. Hiche chu houbung te thalenga keiman kanpe ding hintin, che kapeh jou le conduct pan aphon golin, nute hon abanban in kilah jeng uvo. Kipa umin Pathen in nikho hoitah te ho eipeuvin, hinna damna eipeuvin. Tuni in, ichapau le ichanu te ho Pathen houdan thenga kichenna nikho te ho Pathen in kipah le lunglhai tah a eimusah jeh uvin, phat masat phat pen in i Pau Pathen chu thangvahna ipe cheh uvin ahi. Keiho nupi te hon jong, houbung sunga hi, pacha le naote ho numei hitah ta, pasal hitah ta, Pathen houdan thenga kicheng ho chu, eihon jong ingailut nau le ilungset nau vetsahna in, belpi ho ti dam, belpheng khap sompiu te tia chu kilolna kana nei u ahin. Hiche bang ngai chun, nute houbung sung nute ho jouse ahin, tunin mi jouse hung le aning noh ding jeh chun, committee te hon hiche chu hin choidoh untin, chulai a hin tunia, ichapau Sesem, Kamlalsem le mounu, imounu Chochong, ngailutna thilpeh chu peu hitin. Nute hi kibui jiji in tunin kavet le chulai toh khun ga kikap mu te mani memorial dingin jong. Chulanga banner khu kapdoh utin chomcha khat chulai hin kigol utin camera me hon jong in khat le ti ahi e. Khanglaite, PYF, PYF. Kipa umin, tuni nikhoa, Pa Kamlalsem hin chetang katin chule Nu Lamneichong teni amani jal a mi hijat hung kikhom thei ahiuvin. Keihon B Phaicham khanglai ten jong hitobanga dan thenga kin neina te ho anei thei hon jal hin kakipapi uve ti vetsahna in memento khat kahin present diu ahin. Hiche toh lhon chun, kaseibe nom kit khat chu ahile, Pa Sesem ahin, chule Nu Chochong ahin, ahet ding khat chu, kum 40 alhin chan a hi khanglai member ahi ati hi, nana sumilpi lou ding hintin. Hiche nikho a, khanglai member a kona lhahdoh ni le vang chu, tunia sanga hi, thil loupi present hung kibol ding ahi ati chu, avel a temna le kahin hetsah hintin, khanglai mipi thakhel in keiman memento hin peng katin, chuchu keiho khanglai te phat kicheina hung hitante, kakipah e. Houbung te phat hung kichai in, tua khanglai leader pa in ahin phon, khanglai member ahi ti chu chongneo jao lou dingin, Sesem chu kum 40 alhin chan a hi khanglai member ahi ti chu chongneo in ana het ding. Hintin, tuhin phat banin hung chal u ta, chaina lang jong hung hitan, tuhin insung mite phat hiding ahitan, insung miten sei dinga lom hihen lang, kipa thusei la ipi hijongle amaho aphat mang dingin insung mite phat ana pe tau hite. Ole, tu jingkal ka chapa Kamlalsem le Lamneichong kichenna a, innei lamte hun nei vak pek jeh un ka kipak a, program semte chunga masapen in kipa thu ka vak gen ahi. Chun tunia mulou chief guest iti sek u, unseen chief guest iti sek u. Kamlalsem le Lamneichong Tuisik a pat a hung sem a, tunia sapum khat a dinga hung gompa i Pau Pathen chunga hin kipah thu tung masapen hen lang. Ajo kit teng le tunia visible chief guest, mu thei a i chief guest u i minister u, Reverend Lunkholen Baite. Ama chunga hin kipah thu anina kahung gen kit a. Hun hi sot kimang thei lou dei ziakin kahi nop u hi aban aban u hi mai ing kati u. Kipah ama chunga hi kipah thu genna dingin, thilpek neocha kape nom a, ajeh chu ka inneinun hung choi hen la. Taka hin minister pan hung kilah ngal jeng le phan e, lungset takin. Hun haksa tamtak mai, hun boi um program tampi laka tuni hung hi ong hamham ziakin, ama chunga kipah thu gennan hithei khamkham jeh hi, Pathen mina in sansak ding i vak chil hi hen la. Pathen vangsak hen la. Hiche ban kit a chun B Phaicham a Presbyterian Church hi mangma tika kava kikhopna khak lou. Gangte te thugen hile, adam a pat a. Khatvei le na kikhom kha lou, tuni a khatvei na hi a. Chun kachapa pa, jineina ding chungchang a hi bangkim hi gotsak uva. Hetlou a kihou va, eiho toh amaho hi neocha akichom a, amaho hi Presbyterian ahiuva. Keiho hi Evangelical Synod Church, ECCI noiya ka um uva. Ka naopa hile Tuithaphai Presbyterian a um a. Ajo teng le Monoi le KBC Baptist Church a um a. Hiche kal a chun le ka tha hi achol khop set a ka hetlou hi atam a. Ahile le thil bangkim amaho hin eigong galsak uva, eihil jel uva, eihil jel uva, tichun ka che tha jel uva. Thangnin le chairman pa hitoh mopui in ka che uva, i houbung chairman pa hitoh. Ei mo ding hi ven, kei toh ka chut khom dai ta, mo te gari a ka chut jeng got le. Nang chutna ding ei poi tak chu. Kei mopui a hung ka hi atia. Huti ahile ta, ka ki surrender a. Ama hi ka chutsak ahi a. Ei chun ei a hi ven tia, ka chut got le, nang a hilou ahi atia. Tunia hi kei mopui a, kei mopui a ka kingaito le, Presbyterian te mopui a na hi dan ka hi. Ahile le ka kipah a bangkim a, jingkal nitah in ei ve uva. Tua Kamlalsem pa hi, tua i haosa pa hi a, anu le na hi a, chule kucheng in le gen tauva i pastor pan le, haksa insung, chaga insung ahi jeh un, ava ve tho uva in ahin bangkim hi, thil hi dan ding hoi le, ava gen uva i hung hil sek uva. Hijeh hin kipah thu hi amau chunga in le, neocha bek hi vak phon la thei poimo a. Hijeh chun sapchom te hi Kamlalsem mina kichin ding un bel khat hi, hung pe leu chun phan e, sapchom te khat in hung laksak leu phan e. Hihi Kamlalsem mina nana kichin ding u. Hiche ban kit a chun kachapa Kamlalsem hi dana agen gol u khan, apa le haksa tu vang vang a hi anu le um talou ahi jeh in, ama hi nek le chah khol bangkim a pangai tau jeh in, sapchom a le, ki involve talou lou, hun le phat le neilou. Chule social thil khosung a hin le, phatah a pang man lou ahi ti nahetsa uvin. Khanglai te hin bangkim hi nagong galsak uva sun le jan in, khanglai te ho, nungak tangval te ho, bangkim arrangement kitup tah in navak hihsak uva. Jua hi kadam sung uva le kipah thu hi gen chim thei talou ding kahi uva. Chun tu jingkal hin kakipah ui ti khel hi le gen thei le kanei deh pou hi. Nahethem uva, bangkim a nangaidam uva, ti chun ama dingin kiphal tah in thil bangkim nana hihsak jeh un, kipah thu genna dingin, Kamlalsem mina nana kichin dingun, taka hin ti an khat kahung sem uva, hijeh chule khanglaite ala thei ding khat in hung laksak leu chun kipa um in ahi. Kamlalsem mina nana kichin dingu khanglaite hihen lang. Hijeh bana chun dana gen taksau golin, nute hi tu jingkal hin thilpek loupi tak mai toh nahung uva, amau hi insunga le nu um talou ahi jikin, nu nana pang jel in natin u, bangkima nakhutoh in natin u. Hijeh ding chun nute tu jingkal in avel avel a kahung chel u hihen lang. Aban kit a, haosapu le village authority te, keiu nao hi mi mantah lou le khathem lou himahleh, nana enkol uva, village authority vel a le nana pansak uva, ti hin nana kai bat bat uva, mi tobang lou ding le mi thei nana soh uva, tunia chapa kichen nia choimoina thupi tak neipeh teu jeh hin, nachung uva kipana gensen gol lou kahung tut ahi ti hi toh, eina hetpi un lang. Hijeh ban kit a chun, numeite lama kipah thu gen lou theilou chu, Chongneo nu le pa hi a, chule a inko louko te ho, kachapau a dinga nachanu deitah mai u it lou hela, nei vak pek jeh un, hijeh tobang hun loupi tak hi kimang thei jikin, nabon uva chunga, Chongneo inkote cheng cheng chunga kipah thu kavak gen hihen lang. Chun kamo hi K Songlung Baptist Church, amaho Gambih number 1 ati uva, a senior mama mai uva. Mo ken van ken tampi eipe uva, hile hiche cheng cheng laka kadei pen chu, K Songlung a ichena cheng a hin namo khu mipha ahi ati uva. Hichun kahung van ken lak lak uva kadei pen chu, Chongneo hi mipha ahi, namonu iti hi. Hichu tu jingkal a kavan ken lak uva kadei pen khat kahung phondoh hihen lang. Hijeh ban a chun, K Songlung a pat a mo nung hun juite, nungakte chunga le kipah thu kahung gen a. Chule asapchomte hihen lang tunia K Songlung lama pat a hung khomte, nabon uva chunga kipah thu kahung gen hihen lang. Hijeh ban kit a chun khovel hi achangkang ta, nidang lai video coverage hi vak bol mai mai uva. Hile tunin live telecast te, tua i umchan u hile khovel muntina mi nei neh tu ei ta a. Hitobanga live telecast hung bolsak Hoikim Media te chunga le kipah thu kavak gen a. Hijeh ban a chun Thangneo a pat a video coverage hung bolsak Kamlalsem loite Munlin, amaho chunga le, chule adang dang kamin phak lou, Kamlalsem loite, angai tak tak te ho chunga le kipah thu kavak gen hihen lang. Hijeh ban a chun tunia mi tampi biakin dima hung ho, kamichil teu, invitees te hi without card ahi a tu jingkal a hi. Card le kasupo uva, inko louko ngai ho chu va kichil in tin. Chule hijeh tak a houbung mite hi kineppi in, tak a hin kibol tan a, kati uva. Hile le tu jingkal hin biakin dim hela mi hung chu hi kamu le, keu hi tasam mama leng un le mi gol in card toh hoi tak tak in mi hi invite kibol jou kile le, nalungsetna jeh uva kamu kham kham u kachil teu ho, nahung khom uva khosung mite, chule Lamka town sunga te, chule town polama pat a, Kangchup lama pat a hung te, Imphal lama pat a hung te ho cheng cheng chunga le, tu jingkal hin thilpek hoi tak tak toh tu jingkal a, hijeh kichenna, keu program sulo ting tua nahung pan jeh un, nabon un Pathen in vang hung pe leu ti hi kadeisakna kahung lan kit ahi. Hijeh ban a chun, Tangval mi min in la hung sem a, tu jingkal hin Semboi le Chongneo kichenna chunga hin pahchatna la hoi tak mai i vak ngaitha uva. Athu ho chule vak kigen le kei hile mi nehnou tak kahi a. Tu jingkal a hi thu hi gen tam lou hamham ding, mithi hi thik lou hamham ding tia hi tam le gen go lou kahi joh a. Hilele tu jingkal hin la kiphu hoi tak mai hung kisak doh ziakin tangval mi min chunga le kipah thu kahung gen hi hen lang. Hiche bana chun adang dang le vak gen sen lou, Churachandpur College a Geography Department a ten thilpeh hoi tak nam ahung pe uva. Hiche ban kit a chun Shawbrook School alumni te ho le matric jil lai vel a na kiloi lai ho kha vak gel doh in natin u, amaho chung khan le kipah thu kavak gen hi hen la. Hiche bana chun receptionist te ho in mai lama te le boi tak mai a eina lakhomsak, present eina lakhomsak nungak tangval te, sapchu mite toh, amaho chunga le kipah thu kahung gen hi hen la. Hiche bana chun tu jingkal hin kipah thu gen sen lou hi kaba uva. I gen tah gual in tua Semboi te insung hi insung haksa tak mai hi a. Hiche bana chun mit a mu lou khenkhat te le tampi um hitin u. Ahi jeng vangin lungsetna hi kadong uva. Adek dek in pu te ho bang card kisu lou. Gam gamla mou lom dinga, jingkal lam tah gate hung del dinga mi chel chule ahaksa mama mai a. Ahi ziakin keu pu te hi a, hiche bana chun Semboi pu te hi a, nahung del loi loi uva, hiche program nahung lolhinsak ziak un kipana gen sen gol lou na chunga kahung gen kit hi hen la. Chun tuni hin jingkal a hi thingpi chava hi vak don a kikhen mai ding ana hi a hilele. Hiche sang lom lom chun thingpi khon khat sangin an kam khat khat bek hile vak nei tin u. Mi kithah doh khen lai hile pha dei. Jing an neng ma mou lom dinga mi kichel a, an ne lou a thingpi toh vak sol kit jeng chule, aji um tapoi kati uva, keu le keu kigim bol vel vel dan in ka um tauva. Atunga kha bai taka thingpi toh jeng ding chu, kahung ngaito to le mi gilkel taka program ngak dinga, tia chu an ne lou a sol jeng chule, aji um poi kati uva, tu le beh te hon tom ngai tak mai in an eihon sak uva, hiche chu tu joh teng hile ibon uva kam khat khat chai le inek chet uva, iche ding uve ti chu nabon uva kahung chelna hi hen la. Chun hikhel bolkhel chu tampi um ding ahi. Dana kagen gol khan kei hi Semboi a dinga palen pen kahi a. Kei chu Evangelical Synod Church a ka um a. Chun kanao neo pen Boichung hi bangkima Presbyterian ahi ziakin, Biphaicham te le Presbyterian ma hin thil chu asai hi nom dei katia. Nikhat nikhat le Songlunga panin eihung phone uva. Achutpi te a witness nu a dinga hi recommendation hi ngai ahim ahung tia. Keiu che dana chu kavang ngaito ahile, keiu lama chun chu bang le ngai pon e, Baptist member khat chu ahin. Kihepoi bang tin angaito ding um, Boichung in hena ama hi Presbyterian ahin tia. Boichung angai em katia ahile, ama hin le, kahe moi keiu hi Tuithaphai Presbyterian kahiuvin. Hilele Biphaicham hi Eastern Manipur Presbyterian ahin. Chondan jat jat um e ti phet chun, Boichung a le decision kila theilou. Asapchom te ama hi tung jel a. Jeh lama pat a khu thudot ahung nei teng le ama khu Baptist Church hi jel in. Jeh kal a hin katha hi achol khop set a kei. Tua hile kei mopui di kahi lou vang a hi. Ding jou lou thim thim ta kahi a. Katha hile achol mama. Chun gen masak gen nunung ding hile kahe chin thei tapoi a. Hijeh chun hikhel hi tampi, bolkhel hi tampi hi um in a. Hijeh chun anumei lam side hita hen la, chule K. Songlung Baptist Church lama le, hijeh ban chu taka houbung te a pan hin le, hikhel bolkhel tampi um le le, na ngaidam nau kahung nget ahi e. Hijeh ban a chun kei hun sung hin kajolnu Ngailhing in le pon silsak kanom hi, eiu program sunga tia. Ama hi Semboinu damlai pat a hi jolnu a kana nei u hi a, tunia hile minu a hi apang nalai ahi a. Hichun ama hin le pon kavak silsak nom hi eiu program sunga ti jeh in ama chu vak sam vak leng pha na e. Amasan, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi e. Tunia kajolnu umta hih jongle, Sisem hi mi vangpha tah ahin. Apa te hon jong lungset mama in, insung mite hon kavet le, kineppi um mama in chule, nu kapa ding thei ta hih jongle, kanu um ta hih jongle, tia ama hi alungneona ding imacha kamu pon ahi, ajeh chu eihoubung mite ho jong, pa te ho jong apa in apang tan, nu te ho jong anu in apang tan. Chule, insung lang mite ho, apa len te ho, apa neo te ho, ani te ho jongle, ama ding hin lungmon um mama e ti toh jong chun kahin phongdoh nom in. Chule Sisem hi neocha ahi vang chun keini hin kajolnu toh kana kihou jin. Jinei sah tate insung condition hi aboi behseh tai tin kana sei ji hon in. Ahivang chun, kisonlalna tampi kana nei jeh u chun imacha chu ana kiseidoh pon hijongle, Pathen in tunin anu um ta hih jongle, aphat phat in thilpha hi ahin tollut in, anu le apa khel a thilpha tamtah hin boldoh thei ding, houbung mipi te hen lang, apa len te hen lang, apa neo te hen lang, chule eiho houbung mi, upa te ho jongle, ibonchauvin Pathen in mangchauvin tunin ama ngailu mi hijat in ikikhom uve ti toh chun kipa thu kahin sei in, keiman anu toh ama chungchang thu kakihoulim jing na hon, melchihna ahet jing na diuvin, ahet jing hon theina dingin, pon khat hi kahin silpeh nom in, hiche chu hung dingdoh hon in tin, naote ni chung kisa nan le kipah um inte, hiche chu kei phat tan toh. Ole, kei hun chu chan chu hitan la, gen khel gen val um le ngaidam. Insung mite ichan a chu um nalai am? Um talou ahile. Kipa umin, Pathen mapuina jalin, i program te ho pung 8 chat a ipan uvin, tuhin pung 10 ahung hi chat in, dahkal ni kiti chat iman dan u ahin. Ikimanchahna sung uva, hilanga kona alhinglel bolkhel ima uma hijongle, Pathen mina ikingaidam diu hintin, tuhin achaina ding lama, Pathen vahchoi la isah diu, phat chaina taona le an nehna taona hung hitalou ding ham, lhacha hoa kona hung kisem an neh taona ho chu Upa Semjathang in ahin man ding ahin. Akichai chai le, i um ding dan u hi tibol u hitin. Amasapen in lim lahna pastor pa toh mou ho, moute ho hin nei intin. Amahon an chai chai le local committee ho toh hung kila kit intin, aban le, mou nungjui lang ho tiu hitin, pute lang, nupate lang, chule insung mite lang hung hintin. Lim kapna hi 30 minute khel la pou hitin. Minute 30 hi lim kikapna in lau hitin. Hiche kichai chai le insung mite ho ana masa hiuvin tin. Pastor pa lamkaina a local committee hon mounu in a kahung thah diu. Hiche phat le anjo a palen in ahin sei, ama mo, ama mopohna hung hi ding te. Tuchan a hi houbung te mopohna hi jeh a chu in a kakithah lutpi phat le aman ana kilah lut intin, hiche phat le ama mo, ama khut a kipe ding. Hiche kah sungse a chu committee ho khut a um ahi jeh chun insung mite ho ana masa uvin tin, pastor pa lamkaina gathah lutna hung kinei intin, hiche chu i phat u i kimanchahna ding dan u hintin. Tuhin Pathen vahchoi la hiche uva noiya kipe Eden hon a Pathen in chesau hitin, mipi ho iboncha in ana ding u hitin. Ana sem in nu le pa. Ana bol in nupa in. Phattheina tinchang ape. Vana um ka Pau, hingjing Pathen, ka kipah uve. Na chate taona nasan a, tuni kintheng ka man nauva, phat vaihom ahin, kinthempu ahin, thusei lasa ho ahin, mipite ho Pakai, damsel a phat ka chai thei jeh uvin, na min loupi ka thangvah in ahi. Leiset mihem ka hi jeh uvin, phat ka manna sung uva, na lungdei lou toh kitoh lou, ka seidoh, ka boldoh ho, ama le Pakai nei ngaidam diuvin, na angsunga ka taovin ahi. Ahinla, na loupina dinga, ka seidoh, ka boldoh ho, ama le, keiho ding le ka makhoa dingin, phatthei boh dingin na anga ka taovin ahi. Phat ho ka chai tauvin, hung kilhadoh ding ka hi tauvin, tuni hin, insung mite hon, sah le langa hung u le nao ngailutna jalin, ankong ahin lui uvin. Hiche hi ka hin neh khom ding u ahin, Pakai Pathen, ana jouse chunga nangman tahsa damtheina pea, lhagao a jong khantouna, machalna ahina dingin, phatthei boh dingin tin, ka Pakaiu Jesu Christa mina ka hung tao ahi. Amen. Oi lang gik. Hello. Ni sei bang uvin. En ni ana hoi lai gun. Hiche lai lim kikapna jao lou ding ho chu en nehna lang ana jon u hitin, tuni sei bang uvin. Pastor pa, minister pa le moute ho hung ding uvin ti lang hi. Hung kihei jeng tau na. Lim kap, nge. Minister pa le moute kikap tia bana insung mite ho. Insung mite ho. Umlou ham? Moute ho jong kihei, aloi teni chun akiheina ding lampi chu hin gonpeh jeng hon o. Ami jatam lah a kadeilhen pen le kangailut pen, pu le pa chonna jui ka inneipi din kahin lheng e. Nop ni dan a lungset jing ding, o jatam lah a kalungdei pen, chung Pathen janggop ihi lhon tai. Eden hon a Pathen atepsa, mihem son le pah nei ding ana gon. Hibang chun tunin nangni jong mite anga Pathen janggop nachang lhon tai. Pathen janggop sa chu mihem in sukhen hihen, nakitepna lhon hin molso ding. Amjang pha lhon inlang Christian insung semdoh dingin, thih chung bang pan hin lhonpi jing o. Lei hinkhoa mitsinna khenkah se, Pathen gingin taona toh thum pang lhon in, mite kingaina thei von choi gaso lhon in, vangphat kona hijing lhon ta. Pathen janggop sa chu mihem in sukhen hihen, nakitepna lhon hin molso ding. Amjang pha lhon inlang Christian insung semdoh dingin, tun nom ding u. Vang lhagao theng hung vel in, na kelngoi teni sunga hi. Pathen in agopsa chu mihem insung khen tahen tin Bible in ati. Pakai hin ve hiteni hi. Tuni tahtah thengin akicheng thei lhon tai. Nang le houbung mite jouse maiya, na min theng loupi chungnung hi achang thei lhon tai. Vang lhagao theng hung vel in, na kelngoi teni sunga hi. Pathen in agopsa chu mihem insung khen tahen tin Bible in ati. Vannoi leiset hahsa hetna, ngailutna khen thei ding thil iti dang jongle, inchen hahsa henlang nopmang jongle,